Elles portent une bague au doigt, symbole d'un engagement, mais leur âme est enveloppée de solitude. Elles partagent un lit, un foyer, une routine, mais se réveillent avec une douleur silencieuse, un vide que nul ne voit. Elles parlent, elles crient parfois, mais leurs mots se perdent dans l'indifférence. Elles s'accrochent à un fil, espérant ranimer une flamme, tandis que l'autre s'éloigne doucement, presque sans s'en apercevoir. Être en couple, obligatoirement, ne garantit pas une connexion. On peut être deux et pourtant se sentir infiniment seul. Un couple, ce n'est pas seulement une photo partagée ou un statut affiché. C'est une alliance profonde, une danse à deux où l'on porte ensemble les fardeaux, où l'on célèbre les victoires, où l'on rêve d'un avenir commun. C'est un refuge où l'on se sent compris, soutenu, aimé. Mais que se passe-t-il quand l'un donne tout, quand l'un pardonne sans retour, quand l'un lutte seul pour maintenir une relation à bout de souffle, quand chaque excuse est un pansement sur une plaie qui ne guérit pas, quand chaque effort semble vain, la vérité éclate. Ce n'est plus un couple, c'est une lutte solitaire, un sursis émotion qui s'épuise. Un couple sans dialogue devient un monologue stérile. Les mots, s'ils ne sont pas écoutés, ne sont que du bruit. Un couple sans respect se transforme en une coquille vide, une habitude qui s'installe par confort ou par peur du changement. Un couple sans engagement mutuel devient une prison dorée, où l'un se envoie enchaîné à une promesse qui n'a plus de sens. Et dans ce silence, dans cette absence, une question se pose. Vaut-il mieux être seul, pour de vrai, ou continuer à porter le poids d'une relation qui n'existe plus que sur le papier? L'amour véritable n'est pas une souffrance partagée. Il ne s'agit pas de se perdre dans l'autre, ni de s'oublier pour maintenir une façade. L'amour, c'est grandir ensemble, évoluer côte à côte, construire un « nous » où chacun se sent valorisé, entendu, aimé. Mais si tu te retrouves à mendier de l'attention, à fournisseur pour un regard, à te battre seul, pour un lien qui s'effrite, alors il est temps de te poser la question. Es-tu encore dans une relation ou es-tu en train de t'accrocher à une illusion qui te brise? La solitude à deux est une douleur aigre, insidieuse. Elle s'installe quand les silences deviennent plus lourds que les mots, quand les gestes d'amour deviennent mécaniques, quand l'espoir d'un renouveau s'éteint peu à peu. Ce n'est pas l'absence physique de l'autre qui fait mal, c'est l'absence émotionnelle. Celle qui te fait douter de ta valeur, de ton droit au bonheur. Celle qui te pousse à te demander si c'est toi qui en fais trop ou l'autre qui n'en fait pas assez. Mais la vérité, c'est que l'amour ne devrait jamais te faire sentir invisible. Un couple, c'est un choix quotidien. C'est décider chaque jour de nourrir cette connexion, de la protéger, de la faire grandir. C'est un engagement réciproque, une promesse renouvelée dans les petites choses, un regard attentif, une écoute sincère, une main tendue dans les moments de doute. Mais quand l'un porte tout le poids, quand l'une donne sans recevoir, le couple n'est plus une danse, mais une marche forcée. Et parfois, choisir de partir, c'est choisir de se retrouver. C'est refuser de rester dans une relation où tu te perds, où tu te bats seul contre un mur d'indifférence. Alors, si tu te reconnais dans ce vide, dans cette lutte silencieuse, écoute cette petite voix au fond de toi. Elle te murmure que tu mérites mieux, que l'amour, le vrai, ne te laisse pas seul dans un « nous ». Il ne te demande pas de t'effacer pour exister. Il te porte, te célèbre, te fait grandir. Et si ce « nous » n'existe plus, si tu te sens abandonné, dans ce qui devrait être un refuge, il est peut-être temps de te libérer. Pas pour fuir, mais pour te choisir. Parce que l'amour, ce n'est pas se perdre à deux, c'est se trouver ensemble.